kaisa saklaimung khorongni sikla lahar patiwui jibi saknai nogo tlangjaka otomal khungbai je otomal khungo tlangka a otomal khungo tongruka burni nangkungmani document rok mung Amarjit de Burma borongni card bank passbook helmet tei bag akorok klai toroka otomal khung bisingo nok sibahijola Bisramganj Sutarmura amsayo jeni kemakha borok o auto driver by kwrwngwi Naiwi mano Monfort eba Chompongnagar station no contact number engkha 7629978889 on number call khlaino Naiwi manai borni nangkungmani documents ro borok gari o dakna manai ke a jaga ke chung borok gari jibi kari ruwi anga manai no borok kari liana ang khaibai ka মানে borok bela ja serious condition no da serious mangni serious masa ke kok sesemi ate masa ke ya thek bas bike na hu lagi to ara oh nge bongni mani roke tam rok tong no ya ko bag to bene dress to bene account to helmet bu duita to ekdom serious condition no bor tak jibi hospital ba ha belai hambai norok ke bongni torap থেকে ani phone number ma ang do 762999789 on number call ke na man on number call ke mana belai hambai